A partir de mañana lunes en la tarde, una tormenta invernal se va a estar desplazando por el sureste de Texas. Recuerden que esto no es algo común, pero hay que prepararse para lo peor y rezar que ocurra lo mejor. ¿Qué quiero decir con esto? Que entre el lunes y el martes usted tiene que estar listo para los cortes de energía eléctrica. Por tanto, se puede ir la corriente en su casa y en varios lugares. Tiene que tener comida desde el lunes hasta el miércoles. Y estoy empezando al revés con las recomendaciones porque esto es sumamente importante. También tiene que estar prevenido para mantenerse en un lugar por lo menos desde el lunes en la tarde, que comenzará esa precipitación invernal, hasta el martes en la noche, y quizás se puede extender hasta el miércoles, porque aunque pare de nevar y también pare la lluvia helada, las carreteras van a tener condiciones peligrosas en los próximos días. Y debido a esa precipitación invernal es que estamos bajo un aviso por tormenta invernal, algo también poco común en el sureste de Texas. ¿Qué significa cuando se emite un aviso por tormenta invernal, el cual va a estar vigente desde las 6 de la tarde del lunes hasta las 6 de la tarde del martes? Y bueno, es que en ese periodo de tiempo vamos a tener precipitación invernal, y a eso me refiero como nieve, lluvia helada, lluvia también pudiéramos tener, pero agua, nieve en algunos de nuestros sectores. Este modelo, me voy a ir con específicamente el graph, muestra la nieve llegando hacia el norte de la Interestatal 10, lunes 9 de la noche, mientras que la lluvia helada la mantengo al sur de la Interestatal 10. Continuamos sobre el sur de la Interestatal 10 con esa lluvia helada que se traduce o significa en hielo en las carreteras y en zonas altas. También el hielo puede acumularse en algunos árboles. Todo eso fundamental hacia el sureste y al sur de la Interestatal 10, mientras que el norte de nuestra área verá la precipitación en forma de nieve y agua-nieve. Continuamos con esa precipitación invernal, 5:30 de la mañana del martes, concentrándose la lluvia helada hacia el sur, la nieve hacia el norte y lluvia sobre el Golfo de México. Comenzará a disminuir la precipitación invernal a partir de las 11 de la mañana del martes y se espera que salga de nuestra área para el martes en la noche. Esta es la posibilidad de tiempo invernal, tipos de precipitación donde se van a enfocar: nieve hacia el norte de nuestra área, mientras que al sur de la Interestatal 10 pudiéramos tener la mezcla de nieve, también lluvia helada, agua, nieve y lluvia helada. Esos tres tipos de precipitación hacia el sur de la Interestatal 10. Acumulados de hielo, que es lo que preocupa por las carreteras. No se esperan acumulados de hielo significativos sobre nuestra área metropolitana. Todo se va a concentrar más hacia la zona del Campo y Victoria. Eso es una buena noticia, pero hay que tener cuidado en las carreteras. Nieve, los acumulados pueden estar entre 2 a 6 pulgadas. Eso es lo que está proyectando el modelo GFS, que es el que está dando más en acumulados. Así que hay que tener mucha precaución, y sumado todo esto, importantísimo, debemos estar en nuestras casas y usar de 3 a 4 capas de ropa.